Make your mind say you wey you get brain for here. Wetin come sell am? No problem. I be agent, but for you, I go lead you free. Okay, thank you. Ah, leave free how? Let's go. Okay. Ah, all they do is chatting, chatting, making noise. Like men say, oh, we good because the other me bounce, you know. Now, Prepare no work to anything. So, mema no mutimi nyɛ. Ɔmo so la kwasɛsɛm ko ma die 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 de bia. Na ɔmo ntɔkwa ntɔkwa basaa na wei yɛ si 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 kasa gu. Ah, ɔmo ma so kura nkɔ adidie. Ɔbaa no ba yɛ bɛboa bɛboa paa. Ne ba na me nkɔ. Hello. Hey, oh, you there? Me ba sɛ me bɛda wo ase. Oh, okay, okay. Kwan so Nyame adom anya bi. Oh, Why? Nice, So nice. She's come to stay with us. Adɛn ne sɛ ɛyɛ bɔne anaa? Ebi ne mo bɛtena bɔ mu a. Emma. Ɛyɛ bɔne. I am excited. Oh, obi a mo nim da first time mo hu so asɛ mo mpɛ ma asɛm. Sweetie, you see, just let me escort you, okay? Na agent fee na. That's what I say. Are you an agent? Na yin ne na tena he. Ah, what at all is your problem? Are you an agent? That's my question. Are you an agent? Yes, I'm an agent. Game, Yeah. Is your brother an agent? Yeah, I'm an agent. No, he's not. I am. Ah, I'm a lotto agent. Sweetie, let's go. Na fine. Where are you going? I'm escorting her. What's your problem? Na kwa me na dance, kwa you escorting her. Kwa me na kwa dance. Me say for problem pa me de. Na how free ba? Na you net, na how get free ba? Don't mind them. I know, hey. Somewhere you don't. Do you know? Oh, that's what you said, bro. Escorting a stranger. You see, they are just I'm very fucking sure. around. Give me your number. I will call you. Okay, I'll call you. Don't mind them. And your name, please? Francisca. Francisca. Okay. Don't mind anybody. You see, that's the main road. Yeah, so you just go. You see a taxi station over there. Thank you. All right. I'll call you. Be safe, okay? Ah. Na onye na kasa ojana kwa na na kwasa abetwe wai. Mo na minim what exactly your problem is. Masa, masa. This no be problem issue. You go give money, Charlie. Give us some, give us some. I go do what? You give money. I see say na you dey give, carry your phone give am, you dey give money. What is your problem? My problem is Come on here. We need the money. We need the money. She said there are two girls. They need a room. So I should collect her number so I can get the friends to a room. There's no mobile money issue. Eti wo ko na number na akɔgye. Just check. Just check. What is mobile money? Mobile money. This thing you are talking about. What delete number? What delete message ni ntia? What is kana ye fa nkwa fa? What is kana de fa? All these things, no. All these arguments and what you are doing, no, e no go help. You go help, The best thing is go out there and find some work to do. Ah, why you be Akufo-Addo in cousin? Ah, Bawumia in cousin. Hey, the way they talk, I be say like you job, you job. Go and check the best seller. Wan go check the best seller. Can read from my eyes. Okay, okay, okay. Make we go. Say make we all go. Make we all go. Make we go. Abi, me, I want the one where the garri be plenty. Oh. Say that one I go get. Go get money. I say go today. Stop. I say go friend me dibia mo. Okay. Era. Oh, dear. Deɛ nnura no yɛ kan. Oh. Ɛnyɛ ahagya me de aba no. Mate, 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 mate. Sɛ everything is accurate. Oh. Yeah. Bibi aso. Yeah. Pɛpɛɛpɛ. Mate. Nea ɔsɛ yɛ. Ah, okay, okay, yeah. Maame no nkɔla fɔ nkɔkyerɛ wo co-tenant no. Saa vagabond boys no. Tɔn. Okay. Yɛnkɔ. Let's go. Welcome back. We go into No, be a me fale. Oh, nobody can venture. Yɛnkɔla fɔ nkɔkyerɛ mo. Boss, see am. All the best for you. Come see am. Ah. No be easy o. Hey, Liverpool. 3-2. Ha. That's why I dislike soccer bet. Hey, Charlie. The way your heart will break, no. I dislike soccer bet. But only one match. Chairman, chairman, chairman. Hey, Jacob. Put for top, put for top. Charlie. Now, how far? Cool o. Hey, the man wey dey the road top, no, right there, you dey rap crowd. As I come, I forget say you rap crowd wey I tell am, but as I come, no crowd. Boy, dey hustle o. Hey. So how be, how be? What's up? What dey go for house? Don't bring this mango come do any format o. Why, what's up? We are going to cook rice. You told us you are going to your uncle for money. Don't come bring any mango this time. This time it's NCNC o. No contribution, no chop. Chala, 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 chala. The thing wey we dey talk now, I go my house right there. I go house there, right there. Wey I figure say my uncle dey come, come carry some money give me. I go there, no. You see me now, wey you start dey give me some bonus format to challenge. The way I vex, wey I dey come now. Since morning, look at, look at, Charlie, I waka, I waka go, I waka come. So as I dey come, Charlie, I dey bleed. Wey I see the mango, I figure say the mango cracker, e ripe. Wey I dey want tear some cross, eh? You know the ripe, pra, one, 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 one. Wey I go tear am spoil am, Charlie. Now you know you cannot stand him o. When it comes to mindset status. And then you know you when you talk say your papi dey outside, wey you come carry. My papi dey outside. Stingy tactics nko ara. Ah, no, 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 Charlie. You dey tell me the talk. Your papi dey outside. You talk say soon now your papi go come pick you go. So your papi no go fit send you money, so you go carry do some alala. The bet wey I dey put my mind. You no be bet wey dey talk last o. You no be bet wey dey talk last. Spoil am. Charlie, you no be bet wey dey talk last o. Just see am, see am for your eyes. Liverpool spoil am. So you go chop stones. So like how much money wey like you dey come club wey dem spoil am? You see, 2,500 cedis. Ha! Only one match. You see. Liverpool. Abi you no dey support good team. You go support Liverpool. Why you go place give Liverpool? You talk you are. Hey, landlord. Oh, yeah. How are you? Yeah, is everything okay? Yeah, yeah, landlord, we are okay. What the money, money? The money, money, something. Something, money, so. The money, oh, excuse me. You're welcome, eh? This your co-tenants. The vagabond boys that I was telling about. These are they. Landlord, we no be vagabonds o. You say, why you dey destroy us like that? The way you dey talk, crowd, e be bore me. E dey bore me sef. My talk dey bore you. Your talk bore me. Landlord, you too, landlord, you do yourself like you are do operation. You too, you are do yourself like you, landlord, landlord. Landlord, me every day I go buy you some for me there. When now you dey talk me say my talk dey bore you. You go me buy some day. This way you come and talk. Landlord. This way you come and talk. So why you come talk say my talk dey bore you, landlord? You dey comot for say. As you see them, as you see them so, this is what they do every day. They sit down here, talk, ah, talk, ah, landlord, chit chat, chit chat, chit chat, chat. Long story. To disgrace us, they are long. These people. Landlord, we dey plus you, everything wey happen, na you wey we go. You dey plus me. You are disgracing us before this. I disgrace you. You, I disgrace you. You see woman, so you don't want to destroy give the woman. Look at the way you dey look at my face. You dey look at my face like pop. You look my face like pop. Nah, nah, you like we dey house. We dey house. Everything happen. Yeah, we. Have you seen? We dey do am. Have you seen what I told you? They can't spoil us. Landlord, if you no do so. As you know, as you all know, I have brought a lady that is come to stay here. You cannot sweep. Nah, nah, how you cannot weed. You cannot even wash toilet. So you cannot wash. So I have, the lady has come to stay. So she will do everything. She will be doing the home chores. Yeah, home chores. You'll be doing it. Yeah, that one there, that one the landlord, e be cool. E be cool for you. E be cool for you. Ah, landlord, why you get issues with me? Like you have issue with someone. You dey house, how I should come down. How boys like we, how boys like we, we go fit sweep the compound? How we go fit scrap toilet? You get woman wey woman come out. You know be the Kɔ, oti pɛnfo, oti pɛnfo no, mo yɛ no, wo bɛ kuma, wo tumi yɛ. E be the destiny o. Me, e be my destiny. You know my destiny that, Vera. Ah, okay, I will not disgrace them. So, is that what Vera? So you take her money? Oh, yeah. You find 50 Ghana, be give us, we go buy rice, Charlie. We no chop fish since morning, no. Have you seen them? Have you seen their common life? Have you seen their life? Their life is so uncompleted. Like my own computer building. Me, I figure say, your own computer, like my own computer building. That I'm accomplishing. Uncompleted house. Yeah, uncompleted house. That's what they are. Look at their watch. This boy. You don't do any business, oh. Small money we ask. You don't do any business. But you buy watch. You water bill, you no go pay. Electricity bill, you no go pay. Feeding pay, you no go pay. Toilet pay, you no go pay. But you have buy this watch to use. You this boy. E be gift. The watch e be gift. No be you wey buy. E be gift. Somebody. E be gift. My friend in US, he bought it. My friend in US. Your friend in US, make him bring money for you to pay water bill, electricity bill. You can pay electricity bill? You feel like the talk you dey talk, blah, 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 blah. E no be like wey carry the girl come give you. E no be like carry the girl. You carry the girl come give you. Wait, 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 wait. I should not talk plus you. Like, if I should not talk plus you. If you give us a percentage, you go for the money inside. You know, you carry all the money. All you need is your room. All you need is your room. If you want a percentage wey you dey the money inside, carry J there, the bills all. Are you the light bill, everything? Carry J. You for Jamie? You for Jamie? I say carry the money wey dey there. Are you for talk, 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 talk? You complete the talk. You do something behind. Look at the way he's looking at my face. Come on for there, come on for there. This is the way he look at my face. You dey house, you see, you do long give us. Come on for there, Fira. Come on. Have you seen them? Yeah. It be mumu. Them be mumu. Mumu things. Let's go. Osa mo page man. You know mo. They don't like doing business. All they know is woman, you can't rent your room, man. Come stay. Why you come there here? You come talk. No, no, this is what I face. Ah, you can say Fira dey here, so what's up? We dey fear you. Are you talking to my tenant? Come on for there. Come on for there. My new tenant. You ready when you come? You dey come show attitude. Oh boy. You see the woman wey you carry come. I think say the girl. I don't blame her. I don't blame her. Me now, me, I dey blame Lake. You, No, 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 no. I'll blame landlord. He's the one. Oh, you are disgracing me in front of my tenant. You started it all. I started it all. Yeah, for the girl face up. You figure say we be kiddies. Landlord, do you have problem with us? You say? You have problem with us? When you came to my house, what work do you do? Sake of this young lady, you want to disgrace us. The girl, you ask am the way question she dey do. Is that my opposition? No, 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 no. Is that my opposition to do that? Now, what I like your opposition? Your calculator is not working. I don't know why. Your calculator, your incense, your CS is not working. You no go fit talk nonsense give me o. His calculator no dey work. If you see, you don't get here. Okay, you dey talk plus me. You dey talk plus me. You are trying to bore me. You this boy should bore me. You say, you bore us. Come for here. You bore us. It left you for 2 years. Come for here. You see what I will do. Chale, you get to the 2 years catch, we still go pay. We go continue. We no go left here. You say? We no go left this house. You, as you can. I go recruit you. We can't in the house. I go recruit you. We can't in the house. Now you I will recruit you. You know the way we help you. Sir, you, You know the way we help you. We don't support again. You carry bros. Come on for there. You carry bros. You face the bros. I support again. You face the bros. I support again. You say? The water wey we sell give you, no, e be your strength. Okay, okay. The strength I carry support. You think say if you go take water to build a house, but you tenant, you no go do anything. So you figure. But if you do that thing, now you figure the talk. You, the house, you no be your property. Landlord. Your uncompleted buildings. You, who this trip of your uncompleted? You are vagabonds. No be you. It's not be you too. You got a house. You got a house. You got a house. Come on for here, come on for here. Make you no come for us. Come on for here, come on for here. You bore me sef. Landlord, we make word. We make word. So landlord, you make word. If I carry something, gonna give us. That will fetch us food. Then you are trying to disgrace us and landlord. To landlord. If you give me fans, I will not do it. Okay, landlord, I sure. Don't give me fans. Okay, landlord, I sure. Meet me in chambers. I'll give you money. Give me in chambers. Landlord. Meet me in chambers. I'll give you money for you to prepare food. Kale, you wait. Make the landlord go do some one interesting game. Landlord, make you go. Landlord. Hey, go back for Mude. Yeah. Landlord. Yeah. If you want best can be If you want to say, you need to know about the way seen the device, just come kakra. If you are here, you have one more years. Yeah, it's any boy. That's what I was being. I want to tell you, oya money. Okay, fine, then, money. No, no, see. Ah, me, for Mude, session, me, one. Charlie, Charlie, me dey favor dey do, we dey go get the money come right, we go come right. Okay. You see your man dey give format every day. Stingy, stingy tactics. You see, you swear your life. Your uncle say you for come home then take money. You come right there now, you dey talk say your uncle dey, yeah. Smart, smart move. All right, no yawa. We dey. Ah, oh. Ɛnti ɛno nti na ɔsɛ woba sɛ yɛm hyehye mu. Wɛ, ma meka sɛ nkyɛ. Wa na woba ha fa na mepɛ w'asɛm o. Mepɛ w'asɛm dadadadada na. Akɔyɛ sɛ tam a wobɛbisa adan na ne yɛte no mu. Boys na mene ɔmo hɔ no, na fa na mene ɔmo hɔ no. Ɔmo no mo mpɛ brɛ. Ɔho. Nti ame ɔmo no nti asɛ baako na ɔsa no yɛ no ha pɛ ma. Boys na yɛ ɔba me no ɔmo nti ɔmo nyinaa ɔmo yɛ me yarefoɔ. Saa. They are uncivilized. I'm trying to make them look civilized these days. For friends no. Baako firi KY, baako nso firi Sigakɔpɛ. Nansi ara na. Sigakɔpɛ. Ɛhɔ akura Hey, nansi no, ara na. Ofiri akyiri paa. Ɔmo de me de ɔmo bae sɛ mfa ɔmo mmɛsua adwuma. So mebie ɔmo ani. Ah, okay. Metumi abɔ ɔmo ka so ate ase.